soy Tamara, fisio y osteópata de Balance Medical Center y en el vídeo de hoy os voy a explicar tema de ATM y bruxismo. El bruxismo es una acción inconsciente de apretar o rechinar los dientes. Podemos hacerlo de noche mientras descansamos o durante el día. Sí que es verdad que normalmente se hace más por la noche, pero a veces no nos damos cuenta durante el día que estamos concentrados haciendo cualquier actividad o en nuestro trabajo y apretamos los dientes. ¿Y qué es la ATM? La ATM es la articulación temporomandibular y el bruxismo es una de las tantas patologías que puede tener la ATM. Se sitúa en esta parte de aquí, en la que se junta el maxilar inferior con el superior, y este tipo de patologías normalmente dan dolores, sobre todo en esta zona, y a veces irradian a los dientes, que incluso a veces podemos pensar que puede ser una caries o cualquier otra cosa, y no, simplemente es que por la noche apretamos o durante el día y irradia ese dolor. A veces también pues pueden dar cefaleas, dolores de cabeza. Como osteópata os quiero comentar que como muchas otras articulaciones o patologías suelen influenciar en otras partes del cuerpo, y en este caso las patologías de ATM normalmente la primera parte del cuerpo que más sufre son las cervicales. Entonces lo que me he ido encontrando en la consulta de cuando me viene cualquier paciente con algún problema de cervicales o de ATM, siempre acabamos trabajando también lo demás. Es decir, si viene por ATM solemos trabajar también cervicales y al revés, porque están muy relacionadas. Y normalmente pues a veces dolores de cabeza que irradian desde occipital y van hacia adelante, pues pueden venir de cervical, pero a veces no sabemos qué empezó antes, si la ATM o las cervicales. Este tipo de patologías y sobre todo el tema del bruxismo suele tener también un componente emocional. Los que soláis tener problemas de bruxismo, seguramente os habréis dado cuenta de que en esos días en que estáis con más estrés o preocupados por algo, seguramente que estéis en una época, que paséis por una época en la que apretéis más y notéis aún más esos síntomas de me duele esta zona, me duele la cabeza o me duele la musculatura de las cervicales. Hoy os voy a enseñar una serie de ejercicios que podéis hacer en casa, sobre todo para descargar toda esta musculatura que pertenece al ATM, sobre todo masetero, temporal y digástrico. Pues la primera parte que iremos a trabajar será el masetero. El masetero es el músculo que normalmente es el que más función hace cuando masticamos, y lo encontramos aquí, debajo del arco cigomático. ¿Qué es el arco cigomático? Pues como os digo a los pacientes, pues justo ahí, el huequecito este típico del pómulo, pues ahí vais a buscar ese tope, colocáis los 3 dedos y iréis bajando con una presión que notaréis que no tenéis que llegar a un dolor intenso ni mucho menos, pero que notéis que estáis relajando la musculatura. Ahora seguimos en el masetero. Perfecto. Si lo realizáis en vez de con la boca cerrada, con la boca entreabierta, relajada, notaréis que es más efectivo. Y otra manera de relajar el masetero es que seguramente que cuando recorráis este sentido, este recorrido, llegaréis a un punto en el que hay como un bultito y estaremos justo en el punto gatillo del masetero. Si apretáis un poquito, un ratito, aún notaréis con más intensidad que toda esta parte se relaja. Entonces, este tipo de automasaje será en este sentido, hasta abajo, del arco cigomático hasta adelante, ¿vale? Y de la partida hasta la boca de manera diagonal. Trabajaremos hacia abajo, lateral y diagonal.
Otro tipo de automasaje que relajará mucho toda la zona de ATM y los típicos síntomas de me duele esta zona, me duele la cabeza, es el temporal. La manera que a mí más me gusta de trabajar o masajear o relajar el temporal es, en vez de ir a buscar con los dedos, me gusta más en tema círculo y en sentido hacia la ATM, no hacia afuera, sino hacia ATM. Colocaréis los dedos aquí. Y esta es la parte de automasaje. En el siguiente vídeo os enseñaré otro tipo de ejercicios.